Kua whakarewahia he arotake motuhake e pā ana ki te utu mō te hiko i tēnei whenua. Kei a tātou tētahi o ngā utu tino teitei rawa atu o te ao mō te hiko, arā, mai rā anō i te ngahuru tau 80, kua piki haere te utu mō te hiko i konei. Hei tā te kāwanatanga kāre e taea e te maha o ngā whānau ā rātou nama hiko te utu, nō reira, kua tae ki te wā e kimi rongoā ai mō tēnei raruraru.